Регбол енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ пуҫланиччен уйӑхран та сахалрах вӑхӑт юлчӗ. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енре иртӗ. Аса илтеретӗп, 2001 ҫулта пирӗн команда Раҫҫей чемпионӗ пулнӑччӗ. Пӗлтерӗшлӗ турнира республикӑри атлетсем мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Спортсменсем «Спартак» спорт шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Тренерсем тата республикӑри регбол федерацийӗн ертӳҫисем пӗрлештернӗ ушкӑна кӗме юрӑхлисене суйласа илме вӑйӑ ирттерчӗҫ. Декабрь 22-пе 24-мӗшӗнче чемпионат России пулать пирӗн Шупашкар хулинче. Сакӑр команда, самые вӑйлӑ командӑсем объявляться как раз пурте килеҫ Красноярск, Новосибирск, Ростов. Халь тӑрса юлчӗ пӗр уйӑх. И паян пӗрремӗш открытый вӑйӑ. Пӗр-пӗринпе пӑхма, спортсменсен состоянине пӑхмалли пӗрремӗш вӑйӑ. Кайран иккӗмӗш вӑйӑ выля пӗр ӗнтӗ, естественно, сборный хатӗрлесе вара достойно вырӑн йышӑнасшӑн чемпионат Российинче. Хире-хирӗҫ вылякан командӑсене йӑлана кӗнӗ йӗркепе уйӑрчӗҫ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем Барс, ытти спорт тӗсӗнчи атлетсем Олимп ушкӑнсене пӗрлешрӗҫ. Юлашки хут кун пек тӗлпулу виҫӗ уйӑх каялла иртнӗ. Ҫавӑнпа спортсменсем тунсӑхласа ҫитни туйӑнчӗ. Вӗсем тӳрех пӗтӗм вӑйран тупӑшрӗҫ. Пуҫламӑш матч пулнӑран йӗркелӳҫӗсем ӑна ҫӑмӑлрах ирттерес терӗҫ. Ҫавӑнпа икӗ тайм 25-шер минут вылярӗҫ. Апла пулин те спортсменсем те, куракансем те кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Матч 13-11 шутпа Олимп ҫӗнтернипе вӗҫленчӗ. Товарищеский матч ирттертӗмӗр, пуринпе те тӑрӑшса, пӗрле выляса. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тӑрӑшатпӑр, чтоб йӗркеллӗ сыхӑнӑҫ пултӑр тесен те. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене пӑртак хамӑрпа пӗрле выляса, ҫамрӑксенчен пӑртак опытсем, хамӑр опытсем парса малалла тӑрӑшасшӑн. Ҫак пулас чемпионат Российинче лайӑх йӗркеллӗ выляс тесе тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑмварӗ Надежда Александрова, Вячеслав Ильин.